Fantima, Fantima, Fantima Mali tima kundi vi. Nyɛ mi niriba kubu a ku niriba paɣasaribili so ŋun ka yɛn chaŋ kalo naa ti ku n yaaŋa n yaaŋa. Ti je ŋun ku niriba maa, ŋun doya maa. Ya, ka yaɣa yina. N do kpɛŋɔ ka wumpuŋ maa ka zona. N yaaŋa ka yaɣa yina ko kara la ni o ti ku o jia nyɛvuli. N yaba, maa ku tooi lahi baŋ ni yina luɣi shɛli polo. Ka n ka ti kuli a suhu yi maai, a suhu maa ni na biisim maa a ku tooi baŋ a ni yi luɣi shɛli na, amaa a chaŋ yiŋ ti ʒini a suhu yi maai a ni baŋ a ni yi luɣi shɛli na, ti kuli ma. Alaafee ka n laɣim zaa maa n paɣa n bɔŋɔ n yaaŋa n lahi bala suhuyini ka n chaŋ ti kpuɣi o na nti zaŋ o niŋ dundoŋ maa ni. A nyaya a tusurgu n bɔŋɔ o yɛla yɛtɔɣisili kam ni deema mili ka a ti yuli ʒiɛm o a bia ni m-bala mi ka a ʒiɛm so ŋun kam jilima ni nyɛ shɛli zaŋ ti o dundoŋ ŋɔ ni di zuɣu ni bɔri shɛli m-bala. Nyin densin, n densin. Na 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 na. Na den den den. N den. Nyima shɛli maa yɛta a ti bɔri ka nyɛ Za tuzi wa ŋɔ. Che den na. Bin kɔbi mi fi ni shɛn jɛri ni mɔhi yɛtɔɣa ŋɔ ti shɛ tum maa yɛtɔɣa yoli la. Na. A bia ŋun bia m-bala. N di shɛŋ bia. Naŋgban chuɣu ka chuɣu noli wula ka a bɔhiri ma la? Wula ka a bɔhiri la? Di tuwa ni ka po ka duɣu noli. Ya, duɣu duɣu paɣa bee duɣu doo? Duɣu doo. A ni daŋ ni yi bi diri bindirigu ŋɔ maa, ti bee lan daŋ yi bi ti a bindirigu. A jɛla yaɣiya nini. A jɛla sooya. Saɣim maa beni. Ka a di ka a kuli pali. Lala ka bihi piri lala ka paɣa bihi gbubi bihi ka bihi nyɛ bi zaa. Bidibbil n bɔŋɔ bipuɣimbila n bɔŋɔ bidibbil mini bipuɣimbila bi kɔbili n nyɛ yini o yɛn ku o mi a ni yina ti nyɛ o ni dihi o ŋuni toli ŋɔ ni ŋuni ni shɛli o yɛn ku o mi niriba ŋun dabili niriba ŋun dabili. Ka a bihi nyɛ bi zaa maa bihi nyɛ bi zaa dini tuya ni bi laɣim kana ka bi zabiri ŋɔ maa ka a kpahi bi zuɣu ni ka gooi ba ka saɣisi ba viɛnyɛla din yɛn chɛ ka sɔhi biɛɣuni ka bi kuli ha niŋ lala. Wai tɔhiʒee di yɛli ma lala n fiɛb a maŋmaŋa ka a niŋ ma dini. N nya maŋmaŋa. N nama ŋ-bɔŋɔ. A ni nama n-kɔŋ saɣim ti ma. A ni nama. A nyɛ bo, a nyɛ bo, a nyɛ bo, a nyɛ bo. Nyama, a nyɛ bo, a nyɛ bo. Nyama. Wai, nyini. Wai! Ni din nyaɣisa ni ŋun nyee ni bɛ ka bimbili ka bi nyɛm tam boola zuɣu maa bo n-nyɛ naanzu maa nyaɣisa sheeji o nyahili A noli mali yuma. Nyini ka laa boli maa naŋgban gula la. Nyini gbaai ŋmani maa gbuba. Nyin nyɛ bia saha shɛli kam di ku dirigu ni shɛli nyɛla ni a gbaai ŋmani maa gbuba. Gbaai li gbuba. A bi wumda? Nyini. Maya, anfu. Maa nyɛ o mali ni ʒi shɛm boo? M ma ni ʒi shɛm maa, man ku tooi gbubi ŋɔ. Alaafee fansi maa chaŋ ka m ma di bila n-yi. Mani dala jɛrikan ku tooi ka o nyu. Maya, a ku chani ka o luri daankɔra maa ni. Ka chɛ m ma ŋun bɔri alaafee yɛltɔɣa pam. Madara, n zaŋ daba ayi m-bi di ka n nyɛ yaa ŋmaa biɛla ni M bi wum a ni yɛli shɛm maa, yɛlim ka wum. Ya n zaŋ o daba ayi m-bi di kum mali ma ka yɛn a ti ma bindirigu ka. Dindina m-bɔɣi ti yɛn gbaagi a dini maa. Man ʒiya na yili ŋɔ ka bɔ zuɣu ka a ni ti ma bindirigu ka a di? Di pa ni a nyɛla bia chɔɣifu zuɣu nyin bi suŋ ŋɔ ka a kuli yiɣisina ya ŋɔ zaa m bi nya do so a ni yɛn kuli nyin kurigi ŋɔ daba ala ka o yɛn niŋ dunia nyaaŋa zuɣu ka kpi ka chɛ a ka a kanna ti kuni o ka bi zɔri vi ka beni ka yɛn ni doo yili ka a be ɛɛh a ba yili ka o bo a bee ma yili ba yili ka o bo a bee ma yili shɛli yoli maa bi yiɣisi ka shini niŋ ma nini nya. Suhuyini kpaŋsim suulo dunia ni, Naawuni gafara a ku di vi. Suhuyini nyinde kpaŋsim la ninkura jɛmbu, Naawuni gafara a daashili ni liri. A mali noli ka puŋɔ saa ka n shina maa, a mi lahi a yaa zuɣu ka n shina bee bɔɣa a ba bili noli shɛm maa n ti a gba shihi yɔɣɔ nim bini maa nyɛ yɔɣɔ. A yi ʒini ti kuŋgbuni gba di niŋ mahim, a yi pii kuɣili gba din lɛbi salinli. Miri ka a ti yiɣisi alikauli shɛli din be a mini a Duuma sunsuuni. Nyama suhuyini kamina. Miri ka ti yiɣisi alikauli kam din be a mini a ninsal kpee sunsuuni. Nyama suhuyini kamina ti deei. N kana ti deeg o. Kpuɣi chaŋ. Ayi, chaŋ o kpuɣi chaŋ. N deego, n deego, so ka tima polo. Bɔ ka a yi do kana ti. Ba yi paŋ na bia, nyin niŋmi na bia. A paŋ na bia, nyin niŋmi niŋ shɛm. Ni niŋ shɛm ŋɔ maa. A yi paŋ na bia, nyin niŋmi niŋ shɛm. Ni maŋ nyɛɣu. Chula chin chɔmda dabari zaana. Chula chin chɔmda. Ka to nyana jɛmbanda, di pa nyama m-pa ka o pinda. Chelo. Nangban chuɣu ŋɔ lan yi tum m paŋdi n nyɛ o. Ga n bɔndi nya. A tuma ni bua ka a ni. A ŋalisi. A yɛn bua la wula, n kuli gbaai shinkaafa noli N kuli buo. N kuli buo. N bua din ka a yɛn niŋ. N bua din ka a yɛn niŋ. N bua din ka a yɛn niŋ. Mayama! Mayama! Yimna, yimyana. To paɣa yaa ku su duu maa niŋda, yimyana ti moli yɛra ti ma. Moli ya yɛra ŋɔ ti ma. Molimiya. Fantiti a ba yɛla mi ni ŋun nyɛ kpɛm ni maa ni. Ka wula m mini a ba timsim din tu ni a chaŋ? M bi zaɣisi. Ka wula? Paɣatali zuɣu. M bɔri ni n chaŋ ka kana n ti naan chaŋ a sani maa. Yaa chaŋmi ka kpaɣiri noli nti kpuɣi sal kpalaŋ ti ma na, lala ka n yɛl a maa. Di chaŋ timsim ŋɔ ka chaŋ a ba timsim ka nya. Lala ka n yɛl a maa, yaa chaŋ nti zaŋ cheche chaŋ ti kpuɣi sal kpalaŋ maa n-ti ma na pumpɔŋɔ. N ni yɛl a shɛm m-bala. M ba ni o bɔrila bini maa pumpɔŋɔ, di zuɣu chaŋ chaŋ ti kpuɣi ka kana m-piri ba. Ka daa ku chaŋ timsim maa. N labina ka n chaŋ. Ka daa zaɣisi li maa. M bi zaɣisi, n labina. To chama, chama fa nti ti, chama. Nyini, m mi na m-bala yili ŋɔ. M mi na m-bala yili ŋɔ. Maa yɛli ni a nini bi tiɣila ninkura, m mi na m-bala yili ŋɔ. Maneli kɔi ni m mi na m-bala yili ŋɔ maa, n bɔrimi ni di kpe a tibili ni Maneli kɔi ni a nya ma, a nya. A nya a zuɣu ni yɛlli ka di pa ni mani zaa. Ti chaŋ. M ba, n chommi ni n ti yɛla ka a timsa n-daa niŋ piriba tima ni tumo taali shɛli ka o lee chɛ n-taali paŋ ma. Dali ni n daa kpɛmi ti puhi o ka o bi saɣi ka yɛma ni mali ninkpeensi pam ni nimbili ni nya m bari zuɣu ka n kpɛna ni a ti timsa n daa niŋ piriba tima ni tumo taali shɛli ka o chɛ m-paŋ ma. Paɣa n sɔɣila Naawuni ya. A mi daliri shɛli din chɛ ka a piri kuna yili ŋɔ? Yaa mi daliri shɛli din kuli sa a piri na yili ŋɔ? Eh? To a piriba o yidan tuzo ŋun daa ŋubo ni o bihi ayi ka o ŋubi ka zɔŋ ka bɛ kari o kulisi na yili ŋɔ. To di zuɣu a piriba ŋuna ninvuɣ biɛɣu n-kuli nyɛ o. Di zuɣu di chahiri muɣisa. Maa wumiya. M ba, Naawuni be n suhigu ka di zuɣu n di kpɛhi ma na. N ku bɔri ni a tim sandaani n-niŋ piriba ti ma. Di ko ka m bɔri a sani m ba. Di ko. To ma a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, maa yɛn niŋ tiŋ sandaani niŋ o. To din bi lahi nya chɛli zali nimaani. Maa wumiya ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. A piribu ŋun ninvuɣ biɛtali bi mi ni ninvuɣ biɛɣu lan be shɛli polo. Yisa, ami. A wumiya bihi piribu yaa. Din yisa na n kulisi na yili ŋɔ maa, a ni na n-labi nimaani. N ku deegi lala fitiina tali shɛli a ni mali ni a zaŋ be n dundɔŋ ŋɔ ni maa. N ku saɣi li zuɣu, n ku saɣi li biɛɣu ni. Gafara. Gafara. Atiri. Naam. Ay gombe. Man bɔra suhu. Alaafee. Ya alaafee. Ma muni n be samban polo. O a yi kpɛrila m bala bee? To yi ni lan ʒi Dagbanli maa ka chɛ a ni di kpi maa a di yɛn yɛli ni a yi kpɛrila m bala amaa a mini o ni be maa ŋuna di ka ti Dagbanli. Suhuyini zuŋɔ bakɔi dibayi m-bala maa. Man bi nya suhuyini. Man bi nya o, a mi yuɣ o kpa. N ŋɔ yaa nachimbila a bɔri o mi ni a mini o ʒini bɛ o a kpaŋ a maŋa ninvuɣu mali n nya nyama chɛɣu kana nyama bi gaŋ baa bi gaŋ nyimiya na yiɣisima yiɣisi zani yiɣisima Bimaŋli n-nyɛ a, ka a tom ni niriba ni ŋɔ. Dama a ni kpɛna kpɛri shɛli ŋɔ maa n-wuhi ni bimaŋli n-nyɛ a. M mi je ni a yɛn bo paɣa ka paɣa maa kuna a yiŋa ka ka bukaata. Nyama o ni be yili ŋɔ, Naawuni mi hal shɛli ni o ni be. Naawuni mi hal shɛli o ni be. Nyama o ni ʒiya ŋɔ maa, o malila yu shɛli o niŋgbuŋ ni o gbuna ŋɔ zuɣu. Di bi yirina. Yum maa bi naara ka mani ŋuna. Di zuɣu n je ni a yɛn bo paɣa ka a bo paɣa maa ka ti zaŋ o kuli ka bɛ ti niŋ a yɛi. Nyama lala yum maa n tiɛha biɛɣu ku tooi neegi ka di pala tinim paɣili yuli ŋɔ. Di zuɣu a nyɛ paɣasara ayi ŋɔ maa lihi bɛ niriba ayi sunsuuni mali ya zani na kai a ni bɔri so ka a piigi. Man yili ŋɔ man paɣasara yaɣiya. A bi nya bɛ ni ʒɛnʒɛya shɛm salasala. Bia suma, nyin gba yi kuli nya ba gba ma ka so n-yɛn yɛla. Nyam bɛ kuli ʒɛya shɛm salasala. Bɛ ni kuli bɔri ni paɣa be shɛm lala ka bɛ zaa be. A bi nya. Ai, nyɛla yɛlimaŋli so yi ŋuna. Bɛ zaa ka bɛ yɛra. Bia, Naawuni n-yihi a yɛla ni ka a kpɛna ti paai ma ni buŋ ŋɔ ka m be dundɔŋ ŋɔ ni ŋɔ. Yɛla ni ka a yɛn kpe maa. Wai! To, gaafara, gaafara. O kuli mi ni nya shɛli kaman so ni paai so maa ka a ka labina ti yɛli ma. Ma, yɛmma ŋuna. Suhuyin maa, suhuyin ka n ku bɔra. Suhuyin ka a ku bɔra? Di chɛmi. Suhuyini. Ka bɛ yɛli ma ni a ʒiya. Tia, ni ku yɛra ni a yim lala binyɛra ŋɔ maa yɛla maa ka di a ku yi. Ii? A ba tia, hal ka yi ŋɔ paɣ kpamba ti kpalim kpɛrila a sani m-bɔhirila a yɛla zaŋ kpa binyɛra ŋɔ maa polo. A ba tia. Maya, maa mi ni paɣ kpamba ŋɔ ban ŋuna man mini ban tumda. Man mini ban tumda. A mini ba mi ni tumdi maa tia dabiɛm mali ma ni. A mini ba ni tumdi maa dabiɛm di mali ma ni. Dabiɛm yi bi mali a, dabiɛm mali ma ni. M ma wula dabiɛm? Zaŋ kpa a mini ba tuma maa polo, di dabiɛm m-mali ma maa. M ma di chɛ ka dabiɛm mali a, ka di nyɛla bɔzuɣu ka dabiɛm yɛn mali a? N jɛm ni bɛ ti taai yɛlli bahi ma. M ma maa mi di ni nyɛ yɛlli, yiŋɔ ti ni nyɛ yɛlli maa. Bɛ bi mi lala. Ban ku tooi tum ban suhu ni bɔri shɛli, naɣila man suhu ni bɔri shɛli ka ban niŋda. Bɛ bukaata maligu m-be n sani din chaɣi bi kanna maa. Ɛhɛn. Amaa di yi pirila yɛlli zuɣu ti ni nyɛ yɛlli yiŋɔ. Oi, m ma chaɣ a so ʒiya. Gafara. A ti wum yɛlli ti ni nyɛ yɛlli yiŋɔ maa. Gafara. Ee, garima. M ma chika mini o nya tab naai. Ka ka n kana ka n deei ka ti bahi naai taba. Ee, oi, chaɣ a so ʒiya. Ee, kpuɣi kuɣu ŋɔ na. Oi, kpuɣi kuɣu, ɛhɛn. Oi. A yi so. Oi. Oi, a yi so. Kasuwa jɛlinsi. To. O wula. Dee. Di la ka a ti deei bini maa. O kɔhim. Man yɛla maa di kuli nyɛmi fili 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 man yɛ wa. Nin pɔbi ni niibu. Ah! N yɛla ŋɔ n pun nyɛ nachimba ata. N pun nyɛ nachimba ata ŋubi. Kaman goonjɛ biɛɣu ni taai tiya ka di bi tum. Mani ŋa yuli maa ka n yuli n di bala. To nyɛma bipuɣimbila maa n wali ŋun wali n je di zuɣu ka n zaŋ o na n ti zaŋ o ti a ka ti ŋub o. Ka tiri chuɣu nahim ka o di wahala ka ku tooi lan gari o tab ni. Di gba viɛla. Di gba viɛla, ti niŋmi o lala. To di bi galim. Kulima, din kpalim kpalila man sani. Bukaata maa din di ku, a ni wum damli. Pɔhim. Pɔhim, oi, to a ti wum bɛ ni yɛli soya ni goonjɛ biɛɣu soori ka ŋubira. To n baŋ ni yi chɛ ka a so ʒiya. Man mini a naari yɛtɔɣa. Ka yiŋɔ ŋun ni tooi. A'a, to laa bala. Man bɔri ka n kula bukaata ti soya ka di bi neei biɛɣu ka o kamina. N yi ni di niŋya. Oi, aa. Suhuyini kpaŋsim suulo dunia ni, Naawuni gafara a ku di vi. Suhuyini nyinde kpaŋsim la ninkura jɛmbu, Naawuni gafara a daashili ni liri. A yi ʒini ti kuŋgbuni gba din A yi pii kuɣili gba din lɛbi salinli, Miri ka ti yiɣisi alikauli shɛli din be a mini a Duuma sunsuuni. Miri ka ti yiɣisi alikauli din be a mini a ninsal kpee sunsuuni. Zuŋɔ dibaayi ti ni yi ku yina sambani ni ti ti bi nyara ka ti yɛn chɛ ka ti dolisi na ti nya binshɛɣu din gbaai ba. Di ku beni. Alaafee. Alaafee. N yili ŋɔ biɛhigu di bɔri ma pam. Wula? N ni ku be yili ŋɔ kaman m bi mi ni yɛn yɛli li shɛm. N ni be yili ŋɔ kaman doo ku tooi kpɛna nti bɔhi n yɛla. Di nyɛla taali ti ma ka m ma Daratu ka o turi ma. M ma Daratu ŋun di bi zaɣisi ka di nyɛla doo kam ŋun kpɛna yili ŋɔ o bia zuɣu ka o kpɛna. A ni nya m ma Daratu yaa? Paɣa maa, m ma Daratu ninvuɣ biɛɣu bi yiɣi o zuɣu. Man ni yuuni paɣa, man na ʒi n-yuli o ninvɔɣu ni ka o nini yuuna ŋmani ninvuɣ suŋ ŋɔ. Ninsal nini yuuna ka bi mali baŋ ni ninvuɣ so ŋun nyɛ o. N zo a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a bi mali. A yɛn ŋmala bɛ yili ŋɔ maa, a di paɣir o la suhu. Ma ti ni doli maa, ti dolimi ni ti yɛri tab yɛlimaŋli. Ka boli chɛ ka a yɛn yuli o ka yɛli ni o ma zaɣili niŋla ŋ-ŋɔ, o yi wum, boli yɛn kani. N fabilimi n zo. N fabilimi. To Naawuni bia, Naawuni ni mali biɛhigu maa ti ti. Man ku tooi ku lahi niŋ n yubu yili ŋɔ. Fantima, Fantima, Fantima. Malitima kundivi. Bɛ mata bɛni. Yimna. Wula ni mɔhi ka a bɔhira? A nya a ni zaŋ biɛri shɛli biɛri n-dɔŋ ŋɔ ni maa, m bɛn saɣi li. A nya a ni zaŋ fantiti n-zaŋ lib dibiga n-zaŋ lib dibiga n-ŋubiri biɛɣu kulo kam maa, m bɛn saɣi. Yi m bɛn saɣi, m bɛn saɣi ka a dabigi fantiti n nimbili gaŋ ŋɔ maa ka chɛ ma lala. N ku saɣi zuŋɔ, n ku saɣi biɛɣu ni. Ŋahiba, Oo, a bɔri ni a ni ma nyɛla sonya bɛ o? Tɔhiʒe, a wum bia maa ni bɔhi yɛtɔɣ shɛli maa? Yaa wum pala a tiba boo? Tɔhiʒe, a ni shiri kuli yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka so yi pa nti yili ŋɔ gooni ŋɔ n-wum a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka sɔɣi ka a pa ma maa? Man di ka ninvuɣ kpiɔŋ pahila a zuɣu. Tɔhiʒe, di yi nyɛla so n-yi yɛn yɛli ma lala yɛtɔɣa ka nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn zabi n zuɣu. Tɔhiʒe, kaman sɔɣu ti yirila a noli ni, kaman ti je ninvuɣ so, fa nti ti ka n je. Tɔhiʒe, n sɔtali nyɛ dini? Tɔhiʒe, tɔ m bɔrimi ni n yɛla m min a zaa karila daboli ŋɔ. Ti banim ya, ti banim tiŋgbani, ti yaannim tiŋgbani, dabɔgaŋ ŋɔ ka m min a kara. Din puma, dini n-wali ma. M mi min a mi ka ŋmani bɔɣu ka ka baandɔɣu ka bua lɛli. Tɔhiʒe, n yɛn yɛl a mi ni a ni yɛli yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa, tɛhi la a zuɣu ni. Chɛ ka a dufɛli di a yɛl a yɛtɔɣa. Tɔhiʒe, mani n-nyɛ sonya. So n-ʒiri ku nya wum yɛtɔɣa ŋɔ ka yɛli karili ka a ti ma maa. M ma, din beni yaa, chaɣ ti kuli m ba yiŋa. Fantima, Fantima, Fantima. Malitima kundivi. Bɛ mata bɛni. Yimna. Wula ni mɔhi ka a bɔhira? A nya a ni zaŋ biɛri shɛli biɛri n-dɔŋ ŋɔ ni maa, m bɛn saɣi li. A nya a ni zaŋ fantiti n-zaŋ lib dibiga n-zaŋ lib dibiga n-ŋubiri biɛɣu kulo kam maa, m bɛn saɣi. Yi m bɛn saɣi, m bɛn saɣi ka a dabigi fantiti n nimbili gaŋ ŋɔ maa ka chɛ ma lala. N ku saɣi zuŋɔ, n ku saɣi biɛɣu ni. Ŋahiba, Oo, a bɔri ni a ni ma nyɛla sonya bɛ o? Tɔhiʒe, a wum bia maa ni bɔhi yɛtɔɣ shɛli maa? Yaa wum pala a tiba boo? Tɔhiʒe, a ni shiri kuli yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka so yi pa nti yili ŋɔ gooni ŋɔ n-wum a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka sɔɣi ka a pa ma maa? Man di ka ninvuɣ kpiɔŋ pahila a zuɣu. Tɔhi ʒee di yi nyɛla so n-yɛn yɛli ma lala yɛtɔɣa ka nyɛ nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn zabi n zuɣu. Tɔhi ʒee, kaman sɔɣu ti yirila a noli ni, kaman ti je ninvuɣ so fa nti ti ka n je. Tɔhi ʒee, n sɔtali nyɛ dini? Tɔhi ʒee, tɔ m bɔrimi ni n yɛla mi na zaa karila daboli ŋɔ. Ti banim ya, ti banim tiŋgbani, ti yaannim tiŋgbani, dabɔgaŋ ŋɔ kam mi na kara. Din puma, dini n-wali ma. M mi min a mi ka ŋmani bɔɣu ka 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 baa n-dɔɣi ka bua lɛli. Tɔhi ʒee, n yɛn yɛl a mi ni a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, tɛhi la a zuɣu ni. Chɛ ka a dufɛli di a yɛl a yɛtɔɣa. Tɔhi ʒee, mani n-nyɛ sɔnya. So n ʒiri ku nyɛ wum yɛtɔɣa ŋɔ ka yɛli karili ka a ti ma maa.